Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada semua yang hadir pada malam ini, alhamdulillah hari Jumaat yang mulia, hari penghulu segala hari. Alhamdulillah hari ini kita dipertemukan dengan seorang Al-Fadil Ustaz Agus Bendiong yang berasal daripada Sandakan di bumi Sabah. Alhamdulillah kita saya terus juga Dan saya juga mengenali Ustaz Agus ni ketika saya berada di Sandakan dan juga di Lahad Datu ketika itu, masa itu brosur. So alhamdulillah tidak juga mengenali secara rapat tapi mengenali dia secara pernah juga berjumpa dan pernah juga bersama dalam satu ketika program dahulu. Dan alhamdulillah Ustaz Agus dalam pendidikan dia adalah dia belajar di Pesantren Darussalam, Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia. Sedikit profil latar belakang Ustaz Agus. Dan kedua, menuntut di Universitas Islam Syarif Hidayatullah Jakarta, Indonesia, fakultas dalam bidang fakultas syariah dan hukum, ataupun inilah hukum lah. Okey, dan pekerjaan hari ini adalah sebagai pendakwah bebas di seluruh negeri Sabah. So alhamdulillah, sedikit yang saya nak kongsi kepada anda, saya sangat kagum, saya sangat hormat, saya sangat kagum dengan guru kerana hari ini di saat pandemik, beliau hari ini bertungkol lumus, hari ini membantu semua rakyat-rakyat Sabah, tak kira siapa, tidak berbangsa apa, tidak kira, cuma hari ini sanggup korbankan apa yang ada untuk bantu semua rakyat di bumi Sabah, alhamdulillah. Dan saya nampak, saya follow perkembangan Ustaz Agus ini di Facebook. Saya nampak dia bagi bakul makanan dan sebagainya hari ini dengan tazkirah, dengan ceramahnya. Ini yang saya rasa yang patut saya bantu dalam antara ramai-ramai. Masa tu alhamdulillah saya pun berterima kasih kepada anda semua. Masa tu kita buat program untuk infak dan kita salurkan kepada Ustaz Agus Bendiong di sebelah Sandakan. Alhamdulillah, terima kasih. InsyaAllah kita akan berkongsi dan tajuk pada malam ini juga yang Ustaz akan kongsikan kepada kita pada malam ini. Okey. Tajuk dia mulianya tangan yang memberi. Okey, insyaAllah Ustaz akan berkongsi dengan kita pada malam ini. Anggaplah hari ini, malam ini adalah satu malam majlis ilmu pembuka bicara awal September untuk IQ Revolution. Kita dah buat 2 kali untuk pengetahuan Ustaz, kita dah buat 2 kali sebelum ni untuk bulan 8, 2 kali kuliah. Hari ni kita jemput, saya jemput Ustaz dan terima kasih Ustaz. Okey, pada awal ni menolak dan alhamdulillah hari ni Ustaz bersama dengan kita dalam untuk kuliah maghrib pada hari ni. Okey, so tanpa saya nak membuang masa lagi, saya nak menjemput Al-Fadil Ustaz Agus Bendiong untuk menyampaikan ceramah dan kuliah maghrib pada hari ini. Dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Azli selaku moderator dan juga pemimpin di dalam pertubuhan ataupun company yang saya dimaklumkan. Seterusnya kepada muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama sekali saya memohon kemaafan atas terlewatnya saya masuk di dalam meeting ini ataupun perjumpaan maya ini. Sebab inilah first time saya. Inilah pertama kali saya masuk dalam Zoom. Sebelum ni saya tengok orang rumah saya saja. Orang rumah saya ni dia mengajar. Jadi saya tengok dia meeting saja.
Sebelum ini saya biasa di masjid saja, masjid di surau untuk menyampaikan tazkirah. Dan alhamdulillah pada malam ini saya diberikan kesempatan untuk first time ataupun pertama kali di dalam meeting kita ataupun Zoom meeting kita ini. Namun begitu dia tidaklah menghalang sebenarnya dakwah itu daripada terus berkembang. Tidak setakat di masjid saja, sebab sekarang masjid kalau di Sabah ini tidak dibenarkan buat tazkirah. Saya tadi Jumaat bersama-sama dengan adik sepupu saya selaku timbalan mufti negeri Sabah. Saya bawa dia, kebetulan dia datang sendakan, saya bawa dia ke masjid untuk ganti saya untuk menyampaikan khutbah. Saya tanya dia, bila masjid di Sabah boleh dibuat tazkirah? Nah, dia kata kalau di pihak mufti, pejabat mufti tidak ada masalah. Cuma masalah di sekarang ini kepada badan autoriti ataupun KKM. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama sekali marilah kita bersama-sama merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya juga malam ini kita dapat bersemuka sekalipun di alam maya. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita ambil bersama. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza marartum birriyadil jannah farta'u." Yang bermaksud, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu melewati taman-taman syurga, maka hendaklah kamu singgah. Hendaklah kamu singgah. Maka para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa man riyadil jannah?" Wahai Rasulullah, apakah yang dikatakan taman-taman syurga? Qala, maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuz zikr, yaitu majlis ilmu. Tidaklah kita duduk dalam majlis ilmu ini, melainkan ada 70.000 malaikat sekarang ini yang menaungi kita, yang memberikan syafaat kepada orang yang duduk di dalam majlis ilmu ini. Walau dia tidak terhad untuk di masjid saja, bahkan sekarang ini saya difahamkan kita di seluruh Malaysia. Ada yang di Semenanjung, ada yang di Kota Kinabalu, ada yang di Tawau, ada yang di Sandakan. Jadi alhamdulillah rahmat Allah Ta'ala itu turun kepada kita di dalam majlis ilmu itu. Terusnya yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, saya diminta menyampaikan sedikit tazkirah. Maksudnya kita mengambil seputung ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fazakir innama anta muzakkir. Yang bermaksud, hai Muhammad, berilah peringatan, sesungguhnya kau diutuskan untuk memberikan peringatan. Walaupun ayat ini ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi sebenarnya ditujukan kepada umatnya supaya saling memberikan tazkirah ataupun pesan dengan berpesan-pesan. Sebab manusia ini, manusia yang namanya insan ini daripada perkataan Arab. Ru'yat ataupun kata dasarnya adalah nasya ataupun lupa. Jadi fitrah semula jadi manusia itu adalah lupa. Sebab itu kalau ada wanita yang nama Nasya, maka dia seorang wanita yang pelupa. Jadi tukar nama itu kalau ada. Jadi mestilah kita ini diberikan peringatan. Diberikan peringatan, tuan-tuan lupa, saya ingatkan, saya lupa, tuan-tuan boleh ingatkan. Itulah program kita pada malam ini, seling kita berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Baik, untuk memulakan majlis kita pada malam ini, saya mengambil seputung ayat Al-Quran daripada surah As-Saff ayat 10 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Baik, yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, mahukah kamu aku tunjukkan satu perniagaan, satu pelaburan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, muslimin muslimat, ini adalah offer daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan offer daripada manusia.
Bagaimana Allah Ta'ala offer kepada kita, mahukah aku tunjukkan kamu satu perniagaan, satu pelaburan yang pasti kamu tidak akan rugi. Offer ini bukan daripada Tuan Azli, bukan juga daripada Ustaz Agus, ataupun bukan daripada para jutawan, tetapi offer ini adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apakah perniagaan yang Allah offer ini? Apakah perniagaan ataupun apakah pelaburan yang Allah offer? Apa bisnis? Nah, firman Allah Ta'ala disambung, tu'minuna billah. Kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita disuruh beriman kepada Allah Ta'ala. Itulah perniagaan, itulah pelaburan. Kemudian wa rasuli, dan juga rasulnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selepas daripada tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Kemudian kamu berjuang di jalan Allah, memperhebatkan agama Allah dengan bi amwalikum, dengan harta benda kamu. Di sinilah pokok perbincangan kita pada malam ini. Bagaimana Allah Ta'ala mengoffer satu perniagaan pelaburan yang pasti kita tidak akan rugi, yang dapat menyelamatkan kita daripada api neraka, yaitu dengan kita berjihad, memperhebatkan, menolong agama Allah dengan bi amwalikum, dengan harta benda kamu. Kemudian bi amwalikum wa anfusikum, dan juga diri kamu. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sesungguhnya itulah yang baik bagi kamu sekiranya kamu mengetahui. Baik. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengoffer tadi satu perniagaan, yaitu bagaimana kita ini berjuang di jalan Allah. Jihad ini bukan semestinya perang, ya. Jihad ini maksudnya membuat suatu perkara yang sungguh-sungguh. Kalau kita bantu orang, kita bantu sungguh-sungguh. Kalau kita membuat dakwah, kita buat sungguh-sungguh. Inilah yang dinamakan jihad. Bi amwalikum, dengan harta benda kita. Maksudnya kita berinfak. Ya. Harta benda yang kita dapat sama ada dalam bentuk uang, ya, sama ada dalam bentuk yang lain yang merupakan harta juga, maka kita gunakan jalan itu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedekah, infak, zakat. Inilah yang dinamakan bi amwalikum, dengan harta benda kamu. Wa anfusikum, baru diri jiwa kita. Baik. Di dalam ayat ini juga, selepas daripada kita di offer perniagaan yang paling baik, maka apakah keistimewaan apabila kita menginfakkan harta kita di jalan Allah? Maka kata Allah Ta'ala disambung ayat itu, yaghfir lakum zunubakum wa yaghfir lakum zunubakum, diampunkan segala dosa-dosa kamu, dan dimasukkan kamu ke dalam surga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Ini janji Allah Ta'ala. Bila kita menolong agama Allah, bila kita berinfak, bila kita bersedekah, maka Allah akan ampunkan segala dosa-dosa kita. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan kita akan dimasukkan dalam surga yang di bawahnya mengalir beberapa sungai. Dan ditempatkan kita di tempat yang paling baik, yaitu di dalam surga adnin. Surga adnin. Bagi orang-orang yang berinfak di jalan Allah, jangan risau. Maka Allah menjanjikan kepada kita, kepada tuan-tuan, kepada para jutawan di sana, apabila kita berinfak, menginfakkan harta kita di jalan Allah, pertama sekali Allah akan ampunkan dosa-dosa kita. Setelah diampunkan segala dosa-dosa, bagus atau tidak? Bagus. Ya? Alhamdulillah. Sebab kita ini lahir-lahir banyak dosa yang kita buat. Sama ada kita sengajakan ataupun tidak. Ya? Sama ada sengaja ataupun tidak. Yang kita sedar ataupun tak sedar. Maka apabila kita berinfak, maka Allah akan ampunkan segala dosa-dosa kita. Selagi kita tidak membuat dosa yang besar. Ya, ini dosa-dosa syirik. Kemudian Allah Ta'ala janji lagi dimasukkan kita ke dalam syurga yang di bawahnya mengalir beberapa sungai. Dan ditempatkan kita di tempat di syurga adnin. Syurga adnin. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT,
muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, apabila kita berinfak, apabila kita bersedekah, maka orang-orang yang berinfak ataupun orang-orang yang bersedekah itu sedekahnya dapat memanjangkan umur. Ya. Ada satu kisah. Pada satu hari, Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi oleh malaikat maut, ataupun kita kenal sebagai malaikat Israel. Tetapi di dalam hadis-hadis yang sahih tidak disebut nama malaikat Israel, yang ada hanya malaikat maut. Maka satu ketika datang malaikat maut kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian dia bertanya kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, wahai Ibrahim, siapakah pemuda tadi yang datang kepada kamu? Sebab dilihat oleh malaikat maut tadi ada seorang pemuda yang datang berjumpa dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Lalu kata Nabi Ibrahim, wahai malaikat maut, sesungguhnya dia adalah anak muridku dan juga merupakan sahabatku. Dia menjemput aku untuk hadir kepada hari pernikahannya esok pagi. Maka kata malaikat maut, wahai Ibrahim, bagi tahu sahabatmu itu, dia tidak akan sempat bernikah esok pagi, sebab aku diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk datang mencabut nyawanya, mengambil nyawanya, mencabut rohnya. Lalu terkejut Nabi Ibrahim alaihissalam. Seolah-olah dia hendak memanggil semula sahabatnya, tetapi apabila difikirkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam soal ajal dan maut itu adalah di tangan Allah Subhanahu wa taala, maka dia biarkan saja. Kemudian setelah beberapa keesokan harinya, maka Nabi Ibrahim alaihissalam tetap dapat menyaksikan pemuda tersebut, sahabatnya tadi, melangsungkan pernikahan. Terkejut Nabi Ibrahim alaihissalam, sedangkan semalam sudah dijanji oleh malaikat maut akan diambil rohnya. Jadi timbul satu pertanyaan, kenapa juga sahabat saya ini belum lagi meninggal dunia? Dan Nabi Ibrahim berhasrat ingin bertemu dengan malaikat maut semula. Kemudian lama kelamaan pemuda tersebut tetap juga hidup, sehinggalah ada anak. Kemudian satu ketika Nabi Ibrahim bertemu dengan malaikat maut. Lalu kata Nabi Ibrahim, wahai malaikat maut, ingatkan kau satu hari dulu kau datang kepada aku. Lalu engkau datang hendak mengambil nyawa sahabatku. Dan esok dia hendak melangsungkan perkawinan. Tetapi kenapakah esoknya dia tetap melangsungkan pernikahannya? Adakah engkau berbohong, wahai malaikat maut? Kata malaikat maut, wahai Ibrahim, malaikat tidak pernah berbohong. Sesungguhnya aku pada malam itu diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencabut nyawanya. Tetapi tahukah engkau, wahai Ibrahim, apakah yang dibuat oleh sahabatmu pada malam tersebut? Kata Nabi Ibrahim, apa yang dibuat oleh sahabatku itu? Maka kata malaikat maut, pada tengah malam itu dia mengeluarkan separuh daripada harta kekayaannya, lalu disedekahkannya, diinfaknya kepada orang-orang miskin, kepada fakir miskin, kepada asnaf yang menerimanya. Lalu Allah berfirman kepada aku, wahai malaikat maut, tangguh dulu pekerjaanmu untuk mencabut nyawa pemuda tersebut, disebabkan dia menginfakkan hartanya, bersedekah. Daripada kisah dalam hadis yang panjang ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dapat kita ambil kesimpulan bahwa dengan bersedekah, dengan kita berinfak di jalan Allah, dapat memanjangkan umur kita. Dapat memanjangkan umur, sebab ada kisah ataupun hadis daripada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang keduanya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lawu mardakum bis sadaqah."
yang bermaksud obatlah orang yang sakit di kalangan kamu dengan bersedekah. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud. Ya. Jadi pada hari ini kita banyak mengalami kesakitan. Ya. Daripada hadis ini juga saya ada kisah tersendiri yang terjadi kepada diri saya, yaitu pada tahun 2019. Apabila saya dikabarkan dengan istri saya bahwa adik ipar saya di Kuala Lumpur telah sakit, ya, jatuh sakit. Sakitnya itu mengikut kata dokter di hospital, tidak ada harapan untuk sembuh. Ya. Belum lagi kejadian COVID ini belum. Masa itu tahun 2019 dalam bulan April kalau tidak silap, bulan 4 ataupun bulan Mei. Lalu dokter memberitahu tidak ada harapan untuk hidup adik ipar saya ini sebab semua organ dalaman dia sudah jam, ya, tidak dapat berfungsi lagi. Jadi mana yang waris disuruh bawa balik. Ya. Adik ipar saya ini perempuan, dia tentera udara. Lalu istri saya bergegas ke Kuala Lumpur. Saya tidak dapat ikut sebab ada tugasan di sini. Apabila istri saya sampai di sana, memang betul. Istri saya menangis, dia kata adik ini sudah tidak ada harapan. Sudah koma. Tak sedar apa-apa, organ dalaman sudah tidak berfungsi. Saya kata ajal maut ini Allah yang menentukan. Walaupun dokter kata sudah tidak ada harapan, ya, tetapi dia bukan Allah. Sesungguhnya yang memegang nyawa manusia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saya bacakan hadis tadi. Lawu mardaqum bis sadaqah. Obatilah orang yang sakit di kalangan kamu dengan bersedekah. Lalu saya suruh istri saya bersama-sama dengan kakaknya buat sedekah. Pergilah mereka ke rumah-rumah anak yatim. Pergilah mereka ke masjid-masjid dengan membawa sedekah. Saya katakan nyatakan niat, minta tolong dengan imam tersebut, minta tolong doakan dengan sedekah ini supaya adik itu dapat disembuhkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita yakin dengan hadis ini. Maka mereka pergi ke masjid-masjid, ke surau, ke rumah-rumah anak yatim, rumah-rumah orang tua. Bersedekah atas nama adik ini supaya dia disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat sekalian, setelah 5 hari dia koma, maka berlaku satu keajaiban. Pada pagi-pagi itu dia tersedar. Tersedar daripada koma. Dan alhamdulillah sehingga hari ini dia masih dapat bekerja lagi. Walaupun tadi dokter sudah menyatakan tidak ada harapan. Ya. Dokter menyatakan sudah tidak ada harapan. Jadi saya nak kaitkan dengan keadaan kita pada hari ini. Di mana keluarga saya, keluarga kita, keluarga tuan-tuan, semua ada yang kena COVID. Karena virus. Kalau di Semenanjung sekarang disendakannya varian Delta. Ya. Jadi yang mana sakit itu kita usahakan untuk kita infakkan, bersedekah atas nama dia. Sebab selain daripada itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam satu hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi, ya, maka Nabi SAW bersabda, sedekah itu dapat menolak 70 pintu bala. Ya. Sedekah dapat menolak 70 macam bala. Dan bala tidak akan dapat mendahului sedekah. Ini kita kena yakin. Kena yakin dengan hadis Nabi SAW. Tadi Allah Ta'ala tadi, tu'minuna billah, kita beriman kepada Allah, dan juga Rasulnya. Ini hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dan juga At-Tabrani. Bahawa sedekah itu dapat menolak 70 pintu bala bencana. Jadi kita dan keluarga kita haruslah rajin-rajin bersedekah. Rajin-rajin kita bersedekah, infakkan apa-apa saja, hartakah ataupun uang. Dan sebaik-baik sedekah itu adalah pada waktu subuh. Ya. Sebab pada waktu subuh itu seperti mana yang diterangkan dalam satu hadis,
maka selepas waktu subuh akan ada 2 malaikat yang Allah turunkan untuk menemui hamba-hambanya yang bersedekah. Lalu apabila malaikat nampak kita bersedekah selepas subuh, dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, "Wahai Allah, aku nampak hambamu ini bersedekah. Tolong gantikan sedekahnya dengan yang lebih baik lagi." Dia mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah malaikat yang memohonkan kita supaya diganti kebaikan kita bersedekah, katakanlah kita pagi-pagi kita sedekahkan RM50, ya. Kita masukkan dalam akaun orang, ataupun kita sekarang ini orang ada tabung subuh, tabung sedekah subuh, ya. Jadi dimasukkan genap seminggu, baru diserahkan kepada sesiapa. Ini baik, ya. Tetapi bila mana malaikat ini turun, kemudian jumpa kepada orang yang kedekut, yang bakhil, yang tidak mau bersedekah, maka dia pun memohon kepada Allah Ta'ala, "Wahai Allah, orang hambamu ini tidak bersedekah pada pagi ini oleh sebab dia kedekut." Bukan sebab tidak ada. Kalau kita ini tidak ada wang, tidak ada apa-apa yang nak disedekahkan, kan? Melainkan perkhidmatan, pertolongan. Lalu malaikat minta kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, berikanlah kemusnahan kepada orang yang tidak bersedekah ini." Ini diriwayatkan juga di dalam hadis. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat sekalian, sebaik-baik sedekah itu adalah pada waktu subuh, lepas daripada waktu subuh. Kemudian di dalam hadis yang lain juga sebaik-baik juga sedekah adalah pada hari Jumaat. Semua hari boleh bersedekah, tetapi sebaik-baik hari untuk kita bersedekah adalah pada hari Jumaat, sebab pada hari Jumaat akan dilipat gandakan apa yang kita sedekahkan. Baik, seterusnya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat sekalian, bagaimana kita bersedekah? Sedekah kita itu dilipat gandakan. Baik, di dalam surah Al-Baqarah ayat 261, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Masalul ladzina yunfiquna amwalikum fi sabilillah kamasali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Maksudnya, perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, umpama dia menanam 1 biji benih. Kemudian tumbuh 7 tangkai. 1 benih tanam, tumbuh 7 tangkai. Setiap tangkai ada 100 biji. Kalau 7 tangkai, 700 biji. Ini perumpamaan apabila kita menginfakkan harta kita di jalan Allah. Ya. Apabila kita bersedekah, kita sedekah hari ini RM1, maka Allah ganti RM700. Mana satu perniagaan yang boleh kita modal RM1 dibalas dengan RM700. Kalau pada bulan Ramadan, ini kita disuruh kita, disyorkan kita, disuruh kita untuk berinfak pada bulan Ramadan. Contohnya, kita kalau hari biasa kita infakkan RM1, maka Allah balas RM700. Tetapi dalam bulan Ramadan didarab lagi dengan 10 kali ganda. Apa yang kita infakkan itu balasannya 10 kali ganda. Contohnya RM1, dibalas, Allah balas RM700, darab 10, maksudnya ada RM7.000. Sebab itu pada bulan Ramadan, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, jangan kita kedekut, jangan kita simpan uang kita, tetapi kalau boleh malam-malam kita bersedekah, tarawih, isi tabung masjid, RM10, sedekah kepada fakir miskin, ziarah orang-orang yang nak berbuka puasa tetapi tidak ada apa yang dia nak berbuka, kita bantu. Sebab telah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah tadi. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau boleh saya nak tahu jam berapa kita berhenti ya?
Nanti tuan moderator kita nanti tolong respon sebab sekarang 8.41 sekarang. Tadi pun Ustaz kita mula pun agak lewat. InsyaAllah kita lajak sampai pukul 9 kalau tak ada apa hal. Kalau tidak ada arah melintang, kalau teruskan Ustaz punya ni, insyaAllah. Sampai pukul 9 lah Ustaz. Pukul 9. Boleh Ustaz? Okey, insyaAllah. InsyaAllah boleh. Okey, ya Ustaz. Pukul 9 okey semua? Okey Ustaz. Okey Ustaz, Kalau pukul okey 9. semua, saya okey. Okey Ustaz. Pukul 9 Ustaz. Baik. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muslimat yang dirahmati Allah. Di dalam surah Al-Munafikun ayat 10, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa as-sadaqah. Baik. Di mana dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita wa anfiqu mimma razaqnakum, dan infakkanlah sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu sebelum datang ajal kematian. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut. Allah Ta'ala suruh kita berinfak, suruh kita bersedekah sebahagian daripada rezeki yang kami berikan. Bukan semua, kata Allah Ta'ala, sebahagian, separuh saja, sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu sebelum ajal datang kepada kamu. Ini warning tuan-tuan. Jadi kalau kita bertadabbur dengan Al-Quran ini, kita akan berfikir, kenapa Allah suruh kita ini berinfak ataupun bersedekah sebelum datang kematian. Di dalam sambungan ayat itu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Sebab nanti masa kita dalam keadaan sakaratul maut, apabila nyawa sudah digorgoroh, di kerongkongan, apabila kalla iza balagatit taraqi wa qila man raq. Di dalam surah Al-Qiyamah itu dinyatakan apabila sudah nyawa kita sampai di gorgora ini, di kerongkong, maka pada ketika itu ahli keluarga kita akan sibuk. Tolong, kalau ada bomo suruh tolong bomo, kalau ada doktor suruh tolong doktor, kalau ada tabib dia suruh tabib. Tolong supaya kita tidak mati pada malam itu. Ini. Apabila sudah nyawa kita di kerongkongan ini, maka pintu yang begitu besar, yaitu pintu taubat telah tertutup, ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ketika itu mata kita akan ke atas, kita memandang satu arah saja. Bagaimana kita nampak malakal maut, malaikat maut datang dengan rombongannya. Sebab itu jangan heran tuan-tuan, muslimin muslimat sekalian, apabila orang nazak, dalam keadaan nazak, matanya ke atas memandang. Sebab dia melihat kedatangan malaikat maut dengan dia punya rombongan. Kalau dia orang yang soleh, malaikat maut sama dengan malaikat rahmat, 70.000. Andai kata dia orang maksiat, andai kata dia orang kafir, maka malaikat maut datang dengan malaikat azab, 70.000. Apabila sudah mata kita ke atas, maka pada ketika itulah Allah akan buka hijab mata kita. Akan dibuka hijab mata kita, tidak lain. Di dalam ayat itu, dia menjerit, wahai Allah, jangan dulu engkau ambil nyawaku. Ayat tadi itu. Tolong tangguhkan kematianku pada hari ini. Kenapa? Sebab aku ingin fa'as-sadaqah, aku ingin bersedekah. Bagaimana orang dalam keadaan sakaratul maut, dia minta tangguh kematiannya sebab dia nak bersedekah. Bukan dia mau sembahyang, dia nak sembahyang 2 rakaat, bukan dia nak puasa, tak. Kenapa? Sebab hebat pahala orang-orang yang bersedekah ini, Allah nampakkan masa kita dalam keadaan sakaratul maut. Baik, ada satu kisah. Bagaimana Nabi SAW telah menziarahi seorang sahabatnya.
sahabat ini bernama Sayyidina Sa'ban. Orang yang awal pagi datang di masjid, dialah. Kalau waktu subuh dia datang awal. Satu ketika Rasulullah datang di masjid, dia tidak ada. Dia tak ada. Jadi orang yang kaki masjid ini dia akan tahu siapa orang yang awal datang, siapa orang yang lewat datang. Maka sahabat Nabi ini yang bernama Sa'ban ini, dia adalah orang yang pertama kali datang. Bila datang dia duduk di penjuru, sebelah depan, sebelah kanan. Kemudian pada ketika itu, subuh itu dia tidak datang. Rasulullah tertunggu-tunggu, mana sahabat bernama Sa'ban ini. Apabila waktu sudah mau habis, subuh itu takut-takut terlewat, maka kata Rasulullah, kita sholat. Bila lepas sholat, wirid, doa semua, maka Rasulullah bertanya kepada para sahabat, siapakah di antara kamu di sini yang tahu di mana rumah Sa'ban? Kata seorang sahabat, saya ya Rasulullah. Kata Rasulullah, kalau begitu kita pergi ke rumah. Mereka pergi ke rumah Sayyidina Sa'ban. Tidak juga jauh, tuan-tuan. Daripada masjid ke rumah Sayyidina Sa'ban, 3 jam perjalanan. Jalan kaki. Padang pasir. 3 jam. Jauhkah, dekat? Jauh. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, sampai di rumah itu, maka Assalamualaikum. Rasulullah memberikan salam di rumah Sa'ban 3 kali. Tak ada suara menjawab, maka kata Rasulullah kepada para sahabat, jom kita balik. Bila mereka berpatah balik, pintu terbuka. Ini mengajar kita, bila kita pergi ke rumah orang, kita berikan salam. 3 kali. Kalau tak jawab, kita balik. Ini kadang-kadang orang hari ini datang ke rumah orang, dia stay something. Dia tok. Tak ada salam, tak ada apa. Jadi, bila terbuka, maka keluarlah seorang wanita. Kata Rasulullah, bolehkah kami bertemu? Adakah ini adalah rumah Sa'ban? Kata wanita itu, iya. Ini adalah rumah Sa'ban dan saya adalah istri. Kata Rasulullah, bolehkah kami bertemu dengan Sa'ban? Kata istrinya, suamiku masa waktu subuh datang tadi telah meninggal dunia. Kata Rasulullah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Sunnah apabila kita dengar kematian, kita terus ucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kemudian kata Rasulullah, tak apalah, biarlah kami yang menguruskan jenazahnya. Maka gembiralah istri Sayyidina Sa'ban. Cuma wahai Rasulullah, ada satu kekeliruan ataupun jadi tanda tanya kepada saya, kata istri Sa'ban. Suami saya tadi masa dalam keadaan nazar, masa dalam keadaan sakaratul maut, dia menjerit 3 kali. Dia menjerit 3 kali, kemudian dia meninggal. Kata Rasulullah, apa yang dijerit? Kata istrinya, yang pertama, kenapa tidak jauh lagi? Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa bukan yang baru? Yang ketiga, kenapa tidak semua? Lepas itu dia meninggal dunia. Maka para sahabat terdiam. Kemudian Rasulullah bila dia tunduk, kemudian dia berpaling kepada para sahabatnya, wahai para sahabatku, sesungguhnya Sayyidina Sa'ban pada ketika sakaratul maut telah dibuka hijabnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia dinampakkan apa yang dia lakukan selama ini. Adapun tadi dia teriak yang pertama. Apa yang pertama tadi ya? Ada yang ingat apa Sayyidina Sa'ban teriak tadi? Yang pertama? Kenapa tidak jauh? Alhamdulillah. Kenapa tidak jauh lagi? Ini menunjukkan, kata Rasulullah SAW, Allah buka hijab. Matanya dinampakkan perjalanannya daripada rumah ke masjid, masjid ke rumah. Setiap satu langkah diberikan pahala, digugurkan dosanya, diangkat 1 derajat. Bayangkan tuan-tuan, kalau 3 jam perjalanan, berapa langkah itu? Itulah hebatnya orang yang datang ke masjid ini jalan kaki. Tapi dengan kereta sama juga, pahala sama. Ini pahala ini, masa sakaratul maut, Allah akan nampakkan kepada kita.
Kemudian yang kedua, dia menjerit lagi. Kenapa bukan yang baru? Maka kata Rasulullah, pada suatu hari, Sayyidina Sa'ban pernah membeli satu baju yang baru. Dia pakai, kemudian dia pakai satu macam jaket lah daripada luar, yang lama, yang baju baru di dalam. Bila dia keluar daripada rumah menuju ke masjid, dia jumpa seorang tua yang tengah kesejukan, bergegar-gegar kesejukan. Lalu dibuka oleh Sayyidina Sa'ban, jubahnya itu yang lama dipakaikannya kepada orang tua tersebut, dan dapatlah orang ini datang ke masjid. Ya. Maka pada ketika itu Sayyidina Sa'ban menyesal kenapa bukan baju yang baru diberikan kepada dia, sebab dinampakkan oleh Allah pahala dia. Demikian juga tadi yang berjalan kaki itu Allah nampakkan, lalu dia teriak, dia menyesal. Kenapa tidak jauh lagi? Kalaulah Sayyidina Sa'ban tahu pahala yang sebegitu hebat, biarlah rumahnya itu jauh lagi. Kalau boleh 5 jam jalan kaki. Kemudian yang ketiga, dinampakkan. Yang ketiga tadi apa jeritannya? Kenapa tidak semua? Kenapa tidak semua? Alhamdulillah. Baik. Sayyidina Sa'ban pada satu ketika kata Rasulullah tengah sarapan. Apabila dia bersarapan, dia makan sepotong roti dengan minum susu. Roti yang besar, tiba-tiba datang seorang pengemis ataupun peminta sedekah. Assalamualaikum, mengetuk pintu rumahnya. Waalaikumsalam. Tuan, saya ini sedang lapar. Adakah makan yang boleh saya makan? Maka Sayyidina Sa'ban telah yang tadi roti sebiji ini, maka dia bagi 2. Dia beri kepada fakir miskin itu separuh, dia makan separuh. Masa sakaratul maut Allah tunjukkan pahala kita ini memberi makan kepada orang. Ya. Hebatnya, lalu Sayyidina Sa'ban ini dia menyesal. Kalaulah dia tahu pahala memberi makan orang ini begini hebat, biarlah semua roti tadi itu dia makan. Inilah penyesalan daripada seorang sahabat Rasulullah yang bernama Sayyidina Sa'ban. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, kita buatlah kebaikan. Pasti Allah akan tunjuk masa kita dalam keadaan sakaratul maut. Sebab dalam surah Al-Munafikun ini sudah menyatakan, Allah suruh kita berinfak, infak. Bukan semua sikit saja daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu, kata Allah Ta'ala, sebelum kamu dijemput kematian. Sebab ada orang masa sakaratul maut, maka dia minta tangguhkan kematiannya kepada Allah Ta'ala supaya dia boleh bersedekah. Tetapi sudah terlambat. Jadi yang pertama sekali, buatlah kebaikan banyak-banyak. Buat kebaikan banyak-banyak, pasti Allah akan tunjukkan kepada kita apabila kita mau kembali ke rahmatullah. Baik, seterusnya kita ada 5 minit lagi ya. Di dalam surah Al-Mudaththir ayat yang ke-42, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma salakakum fi saqar. Maksudnya nanti apabila semua kita ini sudah dihisab di padang mahsyar, kita akan yang mana banyak pahala, yang mana dia hidup dalam keadaan soleh, dia mengerjakan apa yang disuruh, meninggalkan apa yang dilarang, maka dia akan masuk surga. Kemudian yang membuat banyak dosa ini dia akan masuk neraka. Cuma orang Islam ini dia tidak kekal dalam neraka, dia akan dikeluarkan setelah proses dia dihisab ataupun maksudnya dia dimasukkan dalam neraka ini, dicuci ya. Direndam di sana. Akibat perbuatannya itu. Oke, orang-orang yang dalam surga ini, ingat, dia boleh memohon asbab kebaikannya itu nanti, dia boleh memohon kepada Allah SWT apabila dia melihat di dalam surga itu tidak ada kawannya. Mana sudah kawan-kawan dulu yang sama-sama pergi ke masjid? Mana sudah yang dulu sama-sama buat bisnis? Tetapi di dalam surga ini tidak ada kelihatan. Lalu dia memohon kepada Allah Ta'ala supaya diperbolehkan dia untuk melawat di seluruh surga. Maka Allah perkenankan dia melawat untuk mencari sahabatnya ini.
dia pun pergilah ke seluruh surga mencari, tak jumpa. Kemudian dia memohon kepada Allah Ta'ala untuk pergi ke neraka. Orang ahli surga ini tuan-tuan, dia boleh pergi ke neraka. Minta izin dengan Allah Ta'ala boleh pergi ke neraka untuk melihat-lihat keadaan di sana. Masuk tak boleh. Macam juga orang kita yang hidup ini, ada kawan kita dalam penjara. Jadi kita di luar ini boleh melawat dia di penjara. Tapi orang yang dalam penjara tidak boleh keluar. Begitu juga orang yang dalam neraka itu dia tidak boleh keluar ke surga. Melainkan orang dalam surga dia boleh melihat kepada keadaan orang di dalam neraka. Maka ayat ini menceritakan masalah kakung fi saqar. Orang ahli surga itu bertanya kepada orang ahli neraka, apa yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka saqar? Ini ayat ini. Kemudian qalu, mereka menjawab, lam naku minal musallin. Kami dulu hidup di atas dunia tidak solat. Kami tidak solat. Sebab itu kami berada di dalam neraka saqar. Kemudian jawaban daripada golongan yang lain, walam naku not imul miskin. Dulu kami hidup di dunia tidak memberi makan kepada orang miskin. Nah, ada dua golongan yang ada dalam neraka saqar. Yang pertama sekali, orang yang tidak salat masa hidup di atas dunia. Yang kedua, orang yang kedekut. Kata orang kedekut, tai hidung masin. Maka tempatnya di dalam neraka saqar. Jadi lam nakum minal musallin wa lam nakum nutilmul miskin. Dulu kami hidup di dunia tidak salat dan juga kami tidak memberikan makan kepada orang miskin. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, untuk mengelak semua perkara ini, maka marilah kita sama-sama memberi makan kepada orang miskin ataupun kita berinfak di jalan Allah. Dan hadis, ada sepotong hadis daripada Nabi SAW berbunyi, al-bakhilu aduwullah walau kana aliman. Al-bakhilu, orang yang bakil itu aduwullah, dimusuhi Allah. Walau kana aliman, walaupun dia seorang yang alim, walaupun dia banyak ilmu, tetapi dia kedekut, maka dia adalah musuh Allah. Allah istiharkan dia musuh. Walaupun dia rajin solat, rajin apa semua, tetapi dia kedekut. Dan sambungan daripada hadis itu, as-sakhiyu habibullah walau kana fasikan. Dan orang yang pemurah ini dikasihi, dicintai oleh Allah walaupun dia seorang yang fasik. Walaupun dia fasik, tetapi dia pemurah, maka Allah lebih mencintainya. Jadi daripada hadis ini dapat kita simpulkan bahawa jangan kita bersikap kedekut ataupun bersikap bakhil. Jadi 1 minit lagi, 8:59. Kita on time nih Ustaz ya. Kalau saya di masjid macam tuh, on time. Baik, sebagai penutupnya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita rancanglah kehidupan kita selepas kematian kita, supaya kita dapat imbuhan yang baik di negeri kekal abadi. Bagaimana kita merancang kehidupan kita di atas dunia ini supaya kita ada rumah besar, ada kereta besar. Dalam Islam tidak salah. Salahkah kita kaya? Tidak salah. Yang salah apabila kita kaya, kita lupa kepada hak-hak yang telah diamanahkan oleh Allah kepada kita. Salahkah ada kereta 7-8 biji? Tidak salah. Salahkah ada rumah 2-3 biji? 2-3 buah? Jadi biji ini orang Sabah cakap. 6 satu. Tak salah kita banyak kereta. 2 kereta kita, yang satu kereta kita infakkan di masjid. Kereta jenazah, kereta masjid, kereta pusat tahfiz. Mana ada salah? Kemudian rancanglah tuan-tuan, bagaimana kita merancang untuk ESB kita, untuk apa duit kita simpan, maka begitulah kita merancang pahala kita simpan untuk di negeri akhirat. Sebab tuan-tuan, kita nanti ini di padang mahsyar yang diceritakan nanti matahari itu sejengkal saja di kepala kita. Ada 7 golongan yang akan mendapat naungan. Dan di dalam hadis yang lain ada lagi naungan daripada orang-orang yang bersedekah.
Orang yang bersedekah ini dia ada naungan tersendiri di padang mahsyar. Ya. Dia diberikan, dia tidak akan haus di padang mahsyar akibat sedekahnya lagi hidup di atas dunia. Jadi jangan kita pikir uang yang kita simpan di atas dunia ini boleh menolong kita di hari akhirat. Ada orang kata, janganlah simpan duit banyak-banyak. Duit bukan boleh dibawa mati. Tetapi dalam Islam duit boleh dibawa mati. Tuan-tuan ada 1 juta duit dalam bank, keluarkan. Setengah juta atau 700.000, infakkan dia di jalan Allah, kepada masjid, kepada fakir miskin, kepada rumah anak-anak yatim, kepada apa lagi. Maka semua yang kita infakkan tuh, uang itu dapat kita bawa mati. Jadi tuan yang rahmati Allah Ta'ala, sudah 92 menit, sudah lebih daripada 2 menit, kena warning nanti oleh Tuan Azli. Jadi setakat itu nampaknya yang dapat kita bersama pada malam ini. Banyak poin-poin, tapi insyaAllah nanti kalau ada masa kita akan sambung ataupun dengan tajuk yang lain ke. Ya. Jadi terima kasih di atas kesudian tuan-tuan mendengar. Ya. Tazkirah pada malam ini mudah-mudahan ada manfaatnya. Boleh diambil sebagai satu pengajaran yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebarang kekurangan adalah kelemahan diri saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Ustaz, sebelum Ustaz nak mengundurkan diri Ustaz, boleh tak saya minta Ustaz doakan untuk inilah, doalah apa yang kita minta doa daripada Ustaz lah. Boleh Ustaz? Boleh, insyaAllah. Ustaz. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la tada'a lana bi hurmati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, zanban illa ghafarta, wala hamman ya Allah illa farrajta, wala aiban ya Allah illa satarta, wala maridan ya Allah illa syafaita, wala musafiran ya Allah illa najaita, wala gaiban ya Allah illa radatta, wala fakiran ya Allah illa aghdaita, wala daynan ya Allah illa qadaitaha, wala aduwan ya Allah illa qazalta. Allahumma yassir lana umurana ma'rahati li qulubina wa abdadina wassalama wal afiyah fi dinin wa dunya. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warhamna fa innaka khairur rahimin warzuqna fa innaka khairur raziqin wahfizna fa innaka khairul hafizin wahdina wa najjina minal qawmiz zalimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al akhira kalamina minad dunya fa huwa qaulun la ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afa indal hisab. Allahumma aftah alaina wa babal khair wa babal barakah wa babal ni'matina quwwatina sihatina wa babal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah wa sarrad dunya wa sarrad akhirah. Ghafarallahu lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya dafil bala' ya Allah, ya dafil bala' ya Rahman, ya dafil bala' ya Rahim. Idfa'na al-ghala wal bala' wal waba' wat tabun wal fahsya wal munkar. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Okey. Terima kasih kepada Ustaz Agus bin Diong
Dengan ini saya memutuskan insya-Allah saya pada malam ini akan membantu dan juga seluruh ahli IQ Revolution Ustaz untuk menunaikan untuk hajat Ustaz yang mencari 30 untuk bakul makanan yang diperlukan di sebelah sanakan. So insya-Allah Ustaz saya akan buat untuk derma kilat untuk IQ Revolution Seram Berhad. Saya akan hantarkan bantuan ni secepat yang mungkin. InsyaAllah saya akan sama-sama sepakat kepada mereka dalam ni, ahli-ahli IQ Revolution. So, InsyaAllah saya akan hantar pada hari Ahad kepada Ustaz pada jam 3 petang. InsyaAllah Ustaz. Alhamdulillah. Saya akan bantu sebab Ustaz baru ni dia minta untuk 30 bakul makanan yang sangat-sangat memerlukan. Di sebelah mana Ustaz yang diperlukan? Iya, di sebelah rancangan Sungai Manila. Sungai Manila, insyaAllah Ustaz. Ya. Jadi Ustaz, kerja-kerja jihad Ustaz ni terbatas disebabkan terputusnya bantuan. Jadi insyaAllah tidak ada YB, tidak ada menteri, tidak ada ketua menteri, tidak ada NGO, hanya Ustaz seorang diri yang berjihad di sana. InsyaAllah saya akan sampaikan bantuan ni bersama ahli-ahli keluarga IQ Revolution ni Ustaz. InsyaAllah. Alhamdulillah. Ya, Ustaz. Mudah-mudahan Allah membalas segala kebaikan Tuhan dan juga ahli-ahli semua. Semoga Allah saja yang membalas segala kebaikan itu. InsyaAllah. Amin Ustaz. Amin insyaAllah. Okay Ustaz, insyaAllah.